Bon bini na otro mensahe di dia. Ami ta Silvana Angeli. I e palabra di awe ta teshuva. Bolbe serka Dios. E versíkulo di awe ta saká for di Joel 2, 12. Ainda awor Señor ta bisa, Bolbe serka mi ku henter boso kurason. Tin bia nos mes no ta ripará ku nos relashon ku Dios a bira ménos profundo. Nos ta sigui lesa Beibel, nos ta sigui resa, Nos ta sigui bai misa, pero nos kurason ta manera friu. E kandela no ta kima manera promé. Sin nos mes ripará, nos ta kuminsá sinti ku algu no ta meskos. Nos no sa eksaktamente kiko e ta, ni nos no por splik'é. Do nos ta bisa, Mi no sa kiko ta pasando, pero mi ta sinti ku mi no ta mes serka di Dios. Nos no ta hasiendo nada malu, pero tin bia nos ta sinti ku kisas nos no ta den e mesun alineashon ku Dios. I asta nos por sinti manera kos ku nos orashonnan no ta yega, ku nos pas a kita òf ku nos alegria spiritual a disparsé. E ora ei, promé ku nos sigui puntra ta dikon, laga nos evaluá nos kurason. Mi amor pa Dios a keda meskos? Mi ta pordoná? Mi ta biba den obedensia? Mi ta pone Dios na promé lugá? Mi ta hasi su boluntat? Esakinan ta preguntanan ku nos por hasi nos mes. Anto e ora ei, esaki ta e momento ku Beibel ta yama teshuva. Bolbe serka Dios ku henter bo kurason. Si bo ta sinti esaki awe, si bo tin duda òf si bo ta sinti ku bo no ta mesun serka di Dios, esaki ta e momento pa Teshuvah. Entregá bo kurason un biaha mas na Dios. Dios no ta stòp di yama bo. Bolbe serka dje. Hasi orashon aki ku mi. Señor, mi ta gradisí bo pasobra Bo no ta stòp di yama mi. Sí, si mi kurason a bai leu for di bo, yuda mi bolbe serka bo ku henter mi kurason. Mustra mi loke ku no ta den alineashon ku bo boluntat. Duna mi un kurason humilde, un fe firme i un amor nobo pa bo. Mi ta entregá mi kurason un biaha mas na bo. Den nomber di Hesus, amèn. Teshuva No ta e yamada pa kuminsá ku Dios, ta e yamada pa bolbe mas serka di Dios. Ku Dios guia bo awe den e kaminda di regreso serka dje. Ku bo amor renobá bo kurason, fortalesé bo fe i yená bo ku pas. Ku bo por eksperensiá e alegria di biba den un relashon mas profundo ku Dios. Keda den Kristu. Ami ta Silvana Angeli. Te mañan ku poder di Dios den otro Mensahe di Dia.